Ça tourne? Ouais, ok. Néon. Get ready, motherfucker! Il a pris, il a pris, il a pris! Allez, Kev, bombarde! Hop! Regarde. Bon, on a envie de poser une pêche, ça tombe bien. Yeah! Oh, comme elle est belle! Elle est nice! Je l'ai mis trop loin! Oh, il est bon lui! Il y en a encore un, il y en a encore un. MK23 mon pote. C'est bon, c'est clair? Ouais! Ils ont pas demandé de rab. J'ai eu pleine tête. Yeah, motherfucker! Beau gosse mon X-Ray! Là, il y en a deux. Oh là! Grenade, j'ai cherché. Ah, elle était belle! Il t'a bien vu!
T'as pris? Ouais. C'est extrait mon pote, c'est extrait. Juste là. Ah, j'ai tout mis. Ah non, ouais. Ah, j'ai pris. J'ai pris. Je vois que je suis mort, fais gaffe un peu. C'est bon. Yeah! Regarde! Il a pris! Il a pris. Et... Ah putain, cette portée de pute! C'est chaud! Je kiffe vite, moi, de la balle là au fond. C'est bon, j'ai eu extrait, c'est bon. Ouais, je vois. Ouais, mon extrait! Merci. Vas-y ma gueule. Il est où? Ça va être pas dans le champ. On va lui mettre la tire de barrage pour que la chouette. Vas-y. Ça vient pas. Il reste trois, oh là là, c'est le... Allez! Il y en a plein, allez les mecs!
Ah merde. Emballer, c'est peser, mon gars.